Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспублика амҩадуқәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Убас Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҩымчыбжь раԥхьа Гәылрыԥшь араион Гәылрыԥшь аҳаблаҟны амҩадуқәа рҿы акаҭран ашьҭаҵара иалагеит. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Километрак инацҵан амҩа ахәҭак аҿы макьаназы ҿык ҳарак ауп ишьҭарҵахьоу. Жәамш рыла аҩбатәи ашьҭаҵара азгәаҭоуп. Амҩа ҳәарада иҿаасҭаны иҟан, уи 10 шықәса реиҳаны ирымԥсахцызт. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаноума аусурақәа шымҩаԥысуа, насгьы заҟа ақәхарџьи? Ҳәарада, инвестпрограммалоуп аус шаарҵо, миллионк иреиҳаны аԥара хҵаны иоуп. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа цома? Иахьатәи амшала аус цаӡом, уаҵәы ус еиҭа иалагароуп. Уаҵәгьы актәи аҿыгҳароума ишьҭарҵо? Уаҵәы даҽа мҩак аҿы актәи аҿыгҳара иалгароуп, егьырахь азырхиарақәа иаҿуп. Баҳадыр Баӷба ихьӡ зху амҩаду акаҭран ақәҵара иалагаанӡа аҭагылазаашьа цәгьан. Ажрақәа рацәан, ақәа уцыԥхьаӡа аҳәынҵәа ҟалон. Есышықәса амҩа еиҳа-еиҳа еицәахон. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра рныҟәара аруадаҩуан. Уанӡа изеиԥшраз амҩақәа шәаргәамҵуазма? Скорый, например, сабжьҭыхуп сандын, сызашықәса ҟамлаӡац. Скорый дандәықәлак, ровно 18 минут абри ҳамҩа дзанысҵомызт. Убриаҟара иамақәеи ани. Нас игәаҟуан, бжьаҳан аполиақәа рыла ҳныҟәон. Уажәы икаххаа, икәаԥӡа иҟарҵеит, аӡы ҟарҵеит, зегьы дворцыԥхьаӡа аӡқәа наган, ижны ҳамҩақәа ааҵаны, просто ашьынха ҳәа уаҳа акымзар акы. Ну, дорога, конечно, в очень нехорошем была состоянии. Яма на яме, максимум это, ну, 5 километров в час. Где-то минут 5 с Гулрипша вот сюда до дома добирались. Вот так очень плохая дорога была. Иара убас аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер ахь узго амҩаду аҿгьы ҿыцны акаҭран шьҭаҵоуп. Аха иҳәатәуп, араҟа акаҭран ашьҭаҵара ҵыԥх иазгәаҭан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ааигәоуп ианалага. Мчыбжьык аԥхьа иалаган, иазырхианы иҟан амҩа, уи хымш рыла ишьҭарҵеит, 500 метра инареиҳаны. Амҩа ҿаасҭан уи аԥхьа, аха ари инвестпрограмма амчала акәӡам ишааҵаз, ари Абхазавтодор ҳәа иҟоу амчала иаан. Гәылрыԥшь аҳаблаҟны иааизакны 18 километр инареиҳаны акаҭран рыԥсахраны иҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.